¿Ahora viene el corazón? ¿El corazón está en el derecho? Lado derecho. Ya. Muy bien. Que se siente ahí. ¿Ok? Para ocultar, nos colocamos siempre lateral al paciente. ¿Ok? Lateral al paciente. Bien. No, ponte ahí para que me veas. Entonces, tenemos. Primero, vamos a ubicar con el estetoscopio los focos de ocultación. No te lo coloques, ubicamos. Foco aórtico, segundo espacio intercostal del lado derecho. Foco aórtico, segundo espacio intercostal del lado derecho. Ubícale, al borde medial del esternón del lado derecho. Foco aórtico. ¿Está? Ahora sí. Muy bien. Foco pulmonar, segundo espacio intercostal del lado izquierdo. Foco pulmonar, al borde medial del esternón. ¿Ok? ¿Está en el esternón? Perfecto. Tercer foco, tricúspide, debajo del apéndice sifoides. ¿Ok? Sí se ve, ¿verdad? Cuarto foco, mitral, a la altura del tercio medio clavicular del lado izquierdo, por debajo de la mamila. Quinto espacio intercostal. No necesariamente va debajo de la mamila. A ver, busca el tercio medio clavicular. Ajá. Exacto. Foco mitral. Foco mesocárdico. Miren cómo van a hacer. Se ubican en el foco tricúspide, suben dos dedos, suben un estetoscopio al lado izquierdo, entre el cuarto y quinto espacio intercostal. Subimos uno y al lado izquierdo, al borde medial del esternón. ¿Está bien? Foco mesocárdico. ¿Listo? Ya está. Y ubicamos los 5 focos. Listo. ¿Cómo se mide la frecuencia cardíaca entonces? En cada foco, cuando nos coloquemos el estetoscopio, nosotros vamos a oír en cada foco esto. Lap dap, lap dap, lap dap, lap dap, lap dap, lap dap. Lap, cierre AB, dap, cierre sigmoideas. Ustedes van a percibir lap dap, AB sigmoideas, lap dap, AB sigmoideas. Ustedes van a primero a percibir dos ruidos cardíacos continuos. Van a percibir dos ruidos cardíacos continuos. 2, tienen que percibir que tenga un ritmo, ¿Cuál es el ritmo? Quiere decir que el ritmo es entre cada 2 o entre 1 y 1, tiene que ser rítmico. Está alterado si es o es alterado. Entonces tienen que percibir solo 2 y 2 rítmicos, ¿ok? Alterado es si es 1, 3, luego 1, luego 2. Eso es arrítmico. Lo que se tiene que percibir es rítmico. Tercera característica, continuo. ¿Cómo es continuo? Es doble ruido y para el siguiente doble ruido tiene que haber un intervalo de segundos. Siguiente intervalo.
Siguiente intervalo. Siguiente intervalo. Siguiente intervalo. Continuidad quiere decir, cada ciclo, para el siguiente ciclo tiene que haber un tiempo. Unos segundos, una continuidad. Perfecto. Entonces, rítmico, puntos. Continuo entre cada ciclo. Entonces, lo que yo voy a ocultar, lo que ustedes van a ocultar es rítmico, continuo y por último, intensidad. Podemos escuchar en unos focos intensidad alta o voy a escuchar o percibir ruidos normales o voy a percibir intensidad baja. La intensidad puede ser baja, puede ser normal o puede ser incrementado. ¿Ok? En cada foco vamos a tener características entonces. 1. Percibir bien el ruido. 2. Ritmicidad. 3. Continuidad. 4. Intensidad. ¿Listo? Eso vamos a percibir por cada foco. Tenemos entonces el foco aórtico. ¿Cómo se va a ocultar? Se le pide al paciente que abra la boca, mantenga la respiración, no respire y luego bote. Entonces, ¿yo qué voy a hacer? El paciente va a hacer esto. Abre, no respires, bota. Máximo 5 segundos le puede decir a un paciente que abra la boca, mantenga la respiración. ¿Por qué tenemos que mantener la respiración? Porque no tenemos que equivocarnos con los ruidos pulmonares. ¿Ok? Para no equivocarnos con los ruidos pulmonares, por eso que se le dice, abra la boca, no respire para que no ingrese flujo de aire y lo botamos. ¿Ok? Ya está. Entonces, primer foco, vamos a la aorta. Prueba tu estetoscopio. Foco aórtico. Abre la boca. Mantén la respiración. No respires. Bota. Ya. Ahora hay que diferenciarlo con el pulmonar. ¿Está bien? ¿El estetoscopio se ha puesto bien? Foco pulmonar. Vamos al otro foco para que diferencies. Segundo espacio intercostal del lado izquierdo. Abre la boca. Mantén la respiración. Bota. Diferencia. En él, por ejemplo, ¿qué es lo que he percibido? Identifiqué el ruido, identifiqué el foco. El foco aórtico fue rítmico, continuo e intensidad baja. El foco pulmonar fue rítmico, continuo e intensidad normal. ¿Ya? ¿Tú llegaste a percibir? Sí, pero cuando botó el aire se sintió un poco más fuerte. ¿Ya? Pero el primero, ¿cómo fue? El aórtico. ¿Se escuchó el rítmico? ¿O casi no oíste eso? Bajo, la intensidad fue baja. Sí. Pero llegaste a percibir, no importa. Muy despacito, no se percibía casi nada. Ya. Bueno, todavía no sé si es rítmico o continuo. Pero la intensidad es baja. ¿Y el pulmonar? Sí, pero el ritmo era así, pero no se escuchaba así, sino solamente uno nada más. Hay uno que no le agradece escuchar, ¿ya? Pero luego sí se oía más que la aórtica. Sí. Le podemos decir que ahí la intensidad es normal, ¿ok? Vamos a comparar con otros focos. Vamos al tricúspide. Por debajo de la apéndice cifoide. Tócate música. Abre la boca. Abre, mantén la respiración.
Voto. Es rítmico continuo, intensidad baja. Casi no se oye, ¿no? En el foco tricúspide. ¿Ya? Máximo 5 segundos si botas el aire. ¿Cómo fue ahí? Se escuchaba continuo, pero también disminuido. Ya. Pero es más intenso que el aórtico, que el primerito. Sí. Más. Entonces, hasta ahí, ¿cuál es más intenso? El pulmonar, el segundo, creo, ¿no? Sí. Pues ahí tienes. Foco aórtico tuyo es intensidad baja. Foco pulmonar, intensidad alta. Y foco tricúspide, intensidad normal, ¿no? Sí. Foco mitral. Quinto espacio intercostal del lado izquierdo. Abre la boca. De la respiración. Bota. ¿Está? Por ejemplo, del fue rítmico continuo y la intensidad alta. Acá se oye más. ¿Sí? ¿Okay? Ahí en el continuo alto. Ahí ya se oye más fuerte, ¿no? Es casi igual que el pulmonar. No, un poquito más bajo. Está alto. Último, mesocardio. El tricúspide, 2 dedos por encima del borde izquierdo hacia el lado izquierdo. Cuarto y quinto espacio intercostal. Abre la boca, mantén la respiración. Ya. ¿Cómo fue? Igual que el anterior. ¿El mitral? Sí. Alto. Sí. Rítmico, continuo y alto. Del fue rítmico, continuo y bajo. Bajo, bajo, bajo. Ahora, todos pueden tener diferentes intensidades de foco. ¿Por qué? Porque algunos pueden tener mayor cantidad de masa magra, pueden tener mayor cantidad de grasa, u otros tienen mayor cantidad de masa muscular, no lo sé. Por ejemplo, en él yo he escuchado acá bajo y él alto. Puede ser que él acá tiene mucha cantidad de masa muscular o mucha grasa, no lo sé. Pero eso me dificulta el oír, ¿no? Y en él, ¿por qué sí? Porque capaz en esa zona no tiene mucho músculo y no hay mucho porcentaje de grasa. Pero en él sí, no lo sabemos. Por eso que hay 5 focos, ¿ok? Por eso que hay 5 focos. Por ejemplo, una persona obesa no se le va a encontrar el tricúspide, porque ahí sí hay mucha cantidad de grasa, ¿no? Está más voluminoso. Entonces, en el foco de intensidad más alta, ahí se toma la frecuencia cardíaca. Ya no hay necesidad de decir al paciente, abra la boca, mantén la respiración, ya no. Solo donde es el más alto se toma la frecuencia cardíaca. ¿Ok? Vamos a tomar. Cada 2 ruidos es un ciclo. 1, 2, 3, 4, 5. Cada 2 ruidos es un ciclo. ¿Ok? Pues tomaré la frecuencia cardíaca. En el foco mitral. En él será, en el foco, creo que también mitral, ¿verdad? El más alto, ¿cuál fue? El mesocárdico. Ya. Tú tomas en el mesocárdico, yo en el mitral. En 15 segundos tienes que oír cada 2, 1, 2, 3, 4. Cada 2 ruidos es un ciclo, y un ciclo es una frecuencia cardíaca. ¿Cuántos ruidos tiene en 15 segundos si lo multiplicamos por 4? Muy bien.
76 latidos por minuto es su frecuencia cardíaca. Muy bien. Ven por acá, trabajar con él y practicamos. Bien, vengan ustedes 3 a practicar con él. 4. Hasta ustedes.